Ob yawg tsum na, neb txhob tawv tawv na, nruab hnub nruab nrig no neb tawv diam yog. Tsis ntshai li, tej nyuag dev no peb kheev kheev muab los. Yog kawg, kheev kheev muab ib ntsis mas yeej yuav dhia tsis sab qab saum tsev ko los xwb mas. Tsis ntshai li na, nplawm tsuag tsuag li no xwb ne, dev xwb ne. Txav ces kuv cug saib cas koj tsis txawj li. Txav tom ntej kuv cug saib. Ua kiag no xwb tiag ne. Yooj yim tag npaum li no na. Tsis txawj li. Ua plev kuv los, plev kuv los, plev kuv los, plev kuv thiab, tsuav thiab. Ua cas mob tag npaum no li ho, mob tiag tiag li, mob tiag tiag li, mob tiag li. Kuv twb yeej kuv hais lawm. Tsis ntseeg os, nws hais tias tsis ntshai li, nruab hnub nrig tsis ntshai li. Puas mob na? Mob tshaj plaws li, mob tshaj plaws tiag tiag li, dai plev mas mob tiag tiag li. Kuv twb hais lawm, nws tias keej keej. Ua mob kuv sab tes tshaj li thiab, mob sab tes tshaj thiab, tsov tom ntawd tseem khiav puag tod tsis los li. Mob tag npaum no tsov tom li. Tsov tom ntawd mas nws hais tias txawj txawj, twb plev kuv mob kuv tag npaum no.